أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. La paix et réconciliation jama'a ke ana musulu ntanding aldoho altinge alkumtanyo Mustafa Sawani al konton bari nyala al konton misilme yala hal konton kombental jam ko bari nya judo jokki ko misilme ya dema ko tawhido la sabati ngalillahi dile kula jam wahdi to inshallah on kombena lanna karamako dula wal hadalu tile hanyo hon dema fonse kisi dunya jam na kisi alkiyama wala jota hasufu do yimbe soto ha dunya soto ha alkiyama soto ni alhay la tege mako memma albati kunna dia fo almen sentra kunna dia jongol kono e mbarnya kima na musmalu atre men jenna sahala wa hatu yinto aljanna mela wala haday men ninjana la bulala la hajoki nyinna alhaki alay alhaki annabiyen alinga wakali alinga la me ha bandula bidunga kude fahamo sentana ko masibo ko wo janyata nyawnya hara haleri fulan ler sabaresi ni se tanga tale ngayin belane bar femfen ni ala ko na se mo hode ma ja dunya ja hide ma alkiyama wo tante mbulula na tambita minti dulula minti tanna minti muhannam mi hala nebuto bar wal hadare mo inti min be kuma kan sabaroka na ustadi ba e dindinna mo bar dinnin kebale mo altala se hikbato do dile mo ho doma ase kudo kile do yen dindina se keba kanga fo dindina me se keba kanga fo waxa dinte yen keba men se dindin kanga fo hala se danika anin dindina men se keba kanga fo hala hikbato kendo kan hala bari nyaajudo jokki kan hala mislimo yen nafaso kan wo fonnin ke do jena wala la mela no wala ustad Cheikh Fantamadi jabi ninga siti créer le dino kamma ninga siti créer le bari nyala faso kamma no wala mako siti majlis jalam madia wo Cheikh Fantamadi warbe na la vocal le mela jam ak mata sabaru le kam muna fa membe sabaru la na fa membe sabaru la bara hawala hadal le maha ala ni haje mbato ben wala hada kula le mon je fodo la mela kula no on se na o fanan name sayinte bare no fanan na ta dum men se na o fali en dew sem parti aha bunda bele wal limaniya bunda sabaru qualité fana nga sabaru qualité men me wol hasiya wol hakini hayna me asi dema baki te men jenna sahala ni hayna me habadula si dema asembe dema ngamuna fanga le jala wa hadaina ahamuna fanne mbafele habisi limo ki mana musma be xamuna fanga wo sota woto nimbe taxala YouTube la nen asmen na sa men sa YouTube la al sa ko ñon ñabe YouTube la nimbe taxala de Facebook la al sa ko ñon ña abi Facebook la al tan suwi la jamen na abice abit la de fana inshallah me sin ginni ala ko ngatula la mela hanga amuna fandula soto woto nte ko mo janyala ustad Cheikh Fantamanda wokal de be jokirina habadula alihi wakala halame midwala en sima ala midwala en jaskende ala mi jama fana be tu wala trala duwala e fonni kele mo dinninga le mo fo ala men sa sima ya hajato kende ya ha me nasihato kala ni ko me adi wala hada sifa men dila atana no hono fo ala men se i continue silo nyin kan e jato kende ya woto mbalin ke mana musmalu al nim tendin mo al doho al dingi al kumuta ni Mustafa Sawane pour la paix hafale kan ni ustad Cheikh Fantamadi le dina la mutalaten al na ha continue ha bandla al temin sala mba fala ustad Cheikh Fantamadi ko bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي وعد الصابرين أجرهم بغير حساب وجعل لهم العواقب الجميلة في هذه الدنيا ويوم المعاد اللهم لك الحمد في سراء والضراء ولك الحمد في النعماء واللواء ولك الحمد في الشدة والرخاء ولك الحمد على حلمك بعد علمك ولك الحمد على عفوك بعد قدرتك ولك الحمد على كل حال
الحمد لله في الأولى والآخرة الحمد لله الذي لا ينسى من ذكره والحمد لله الذي لا يخيب من دعاه ولا يقطع الرجاء من رجاه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعديمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين. إخواني في الله ماريلو متالو كونتون لامير لا نيمالو فمفن نابن ميلا ولاينا فاسنا نمي مبابي كونتون هرموني مبنيا كونترولا نيوكون خينو كونترولا بارينيا كونترولا arjanna to dingalu la controla mbafola be kilinkilina en ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. nabi wala dabe burla sabaru lekan insha Allah ta'ala bimbe sumunna sabaru lema altala hafi samantiya minke sabaru la anin kan hakilo tula wala da nyinto nyaminna fonsa fahamu ahammu nafan na dunya to tego kono la na alqiyamo kono la ha sabar la lu barajo soto habbalu sabar la lu labbalu nyokondo la dunya jang hasara ta alqiyamo lun sin sabar la lu sarala marigo almu wala da nyinkela wo soni yaranti nyenga fahamu sanem bedu na wala da kono bim mun kan wajiboti ba wajibo hasiya jongo kan iha kan hamindi adama dingele sima ya kono la nyama kati wajibi dobele kan ha kan minkela banda tabatu kan alama manda tentun halabula wo wajibo do munyinti hayda man so tantu hatala tantu ale nemola man so min sabar la lullahidi barajo la dante minna mbata man so tantu manso minga yela madingira ke nyinge labandingira nyima ke sabar laluyen dunya jang anin alqiyama nin sajita tanto be manso woyen sewoto toroto tanto be manso yen nemoto goleyato tanto be manso yen ali halo be kan benda manso tantula alanno yala alal lonkola manso min ngilong ahito dun ko belong anata no yema batal tala tantu alan dinyola alan no kola ano kola adinyata ali halaluma aseme mutala ali halo minto ifanga le tinari no adinyata hanno ya mata manso wo tantu ben da manso yen dunya ni alqiyama tanto be manso yen manso men mengi na jongo ku min nga finkon ame jon jigile tege min nga tara nsede ya ta hadan khania ko manso wakilin namu de nyohon tala batu hakan khalisala minye nsede ya ta hadan khania kon kanunte nto kumbaba nto nyatongo na nyasuma natele mun gengen nati hataka khairo kan dunya ni alikiyama محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم متى عندن خنيا قال تعالى لكيلا لمو على جونلمو على سوغان دي جونلمو صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا كيسوني نيمو بكيلا سينو نيما بارينلو التلا دالي القران العظيم كل سوره ال عمران اكوكو تلك الايام نداولها بين الناس اكوكو تلولو فله nsettilo min mafalin jongolu tema dunya tilolu abeto talarin ne hikimato le moti altala haddaro ke hikimato min kan atela halo munnabi diatila munnabi guati tanola anna yawmu kalak ila lungo biyen wa yawma ghadin li ghayrika itana le lungo sinin bi tana fananyen biyen sinin bi tanoyen adama dingela la xam fo dole munyinti
hayita ko adama dinga mu jongole tabella kan furinne ame ale halo le kanta no min ngadi ayen ale halo le kanto isi du ko to nyawu nyandi ime ala kanta no haki diana koti nimenta ni adama dinga be kendiari ime se ha jangaru nim basile shoke se baso wala ko kana jangaru ni adama dinga be firindi ime so ha goleya nim basi wo bola sadaka wo bola sabu wo bola ise gera hawo ke ala ko kana fukhariya ni adama dinga be balo kono la amandi ye gafaga nim basi bo wala nu ise o baso bo ala ko kana faga ikada bo dununya je ikada bo dinga lu kunna ikada bo kabilo tema ikada bo kanun tele bulda bari adama dinga mu jongoleti adama dinga be la xam furinne sembente jonna dabarinte jonnyen ha ale halo la kanta altala man min dangine ki hala kanta no wala hatu wato lu be yele man dinne jongol bulula yawmun laka wa yawmun alayka lundo biyen lundo bima banim batay ndan genera ko dununya ku kilim metu to mboto ku kilim to metu to yeleman min na be dunya to tegola fo hi to be wo yenne ala ko mo be hi tarallo kuri ikana du ifanga sito ikana du nimisa kuto ikana du altala tanoto mo nyinu ni tata na lumina ke mo ha bange alamu nema nenga farikelaye akoko sabaro bele limaniya konola iko kumo be fateto nyaminna sabaro abele limaniya konola iko kumo be fateto nyaminna adamadin ni mai sabarino dangeneya ni limaniya dangeneya sibori le limaniya to ko finin kumo te fatela atoba te kejifoti ni ha kumo kuntu fateto nyimbatake juloti sana la masilanya ni ha ko kuntu dia toy mbate ke juloti har din ne lu tulungala mba sabaro fanan beten limani ya kono la ni adama dinge fota sabaro la doron ila limani ya bata kibul la gifoti wala to altala ahayya mari ko ngade ma nyini altala la sabaro nyin kela amin salo dela ko fi kuba fulala muyinti adama din nyame sabatino min ko ni le dunya ni alkiyamo sediya wa akhbara anna as-sabirina lahum ad-darajatu al-aliya wal khair wal ujur altalahan khibar wal qur'an kono ko sabar lalu daraja koto taringe be wolulien khairo be wolulien barajo be wolulien altalaha dal suratul baqara kono la ko wasta'inu bis sabr was salat وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين علي فانديما علي نيغون ديما علي توجا علي نيغون علي درخوتون نيغون في نينتو سور لساكي كواندو لساكي نيغون يلبلا لساكي كران لساكي على كوالو خان يبولو كلا سبارو لا حالا سالو دي كان أوقاتوتو كوفي هم كوبالتي سبارو من في جون كان سالو من في جون كان فو على نياسي لنا خي صبري حصلوا دي يكو altala بافي نا كنيا منا واستعينوا بالصبر والصلاه خال دي ما ينين altala لا صبروا كيلا حد ما ينين altala لا فاسي دي ما يخنو صلوا دي لا اوانتو لتحاواتو لكانتا على ما سونيا لا نكوفي صلوا كي مصبري بالتي سبحو حدي ترى لارين سي نو بيلا حولها سبحو صلي salifana hatra albesu munkula hawli salifana sali lagansaro beten fitro beten sanfo beten hawo beke fo adama dinga hanno nela sabaro hatare bulula mimbe nidi ya nori ha shetani soboyla khaykhano salu dila waqtu to khaykhano ali halu la kantala sabaro la wa manfi fodi altala habindema nakila seno nkanunte ngengenna nyimani hata khairo kan ningan tulolo minna bangelu lan sontama nsekisi dunya ni alikiyama natermu kila Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayna bange akoko ija habba Allah qauman abtalahu faman sabara falahu sabr wa man jadiya falahu aljadu kila ba akoko ni altala khairo le nyinin jogol yen jom mambun kuma altala se sate la jarabile asa mogol la jarabile asa habilo la jarabile kudo la min si malu
kudola min si kumajigi kudola min si kontofili ajangaru mato adohoya mato akele mato akukuta to min si habilo kontofili fa se jamano kontofili nin altalaha habilo kanu fa hasate kanu asile jarabile na ha jongol le jarabi ni mo min ngi sabari halon ko yo ntamu jongol bi mo la jarabi tale mino hafisante ti sabari iha sabaru la dula soto wo baraju sitarayen ni mo min fana manse sabarla iha mira ko kuman kayte soto la ko fi ite hamun ne la jarabi loma tana man kayte soto la malu man kan sile itama aman kan foli itama man kan kele itela sabaro man kuite to la jarabi lo man kuite to nabiyo mo ko kwantala site tigi sara ila murto fanan sarala ila fan karto goso ila lannante fanno afogo kita bunna kuma ala hamin nanyini yen altala se tanga lankanale hay hamalu hakum majigi min belanken mari bebe min kalama sabar lalu altala se ululu sara barajo min nanyima ikafa hawo dali nyaminna akoko innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab ase sabar lalu sara qitimma isarala nan dante sara minna alamun sabar lalu sara dilamma baram alamu alun kele sabar lati ali halaminu ni be yela mala ni sen soto alamu nga ladu la soto na ke sabar lati altala ko kila bayen suratul hud kodola suratul hud ko fasbir innal aqibata lil muttaqina ko kila isabari ko fi kula ban kunyi ma tan turinga be alanya silan na loliyen kula ban kunyi ma amatan turinge dunya nin alikiyama alanya silan na lolu sa soto mba damu toni toro wo lati ke sabar doro ni be silandin alanya isabari ibe bara wo barato mo halo yem mo ma lo yen ni be larin alala ibe silandin alanya itehi sabari iha duma ila bara ni ma ke kan hari ma ki to foriti da nafilo si nyake men sawle sali ite jango ke to fo kangalama ni ha ke alabatu kangalama jongo be sutriyala altala la doro altala bi ko la kinamala jongo lu bele ala bulula asaminu nuhum ala hikmatola jongo lu babulla asaminu lankenama ifatu kola sankeme irigo lu kola ile ko hana lankenama ni ha ke alaye altala si lankenama na mai lankenama dunya jan asi lankenama dingira to jamil lankenama to no hamun dunya jan wal mal qiyamati mbari nilu altala ahanyin na langini nyen dunya ali ayyamu taduru dunya tilo be yelma nale dunya tilo meto ali hala kilinto adama dinga dole bije unasu yattafiuna wa unasu yanqafiduna dole be koto tala dole be majigila alla diya tenne dobe kotola dobe fondinke ya kan isajele bemba be kotola mamaringa be megen kan dobe banna yala dobe fukari yala dobe saho lele abanna ma nyinga isoto nyadi ahakili mamum beti asoto nyama nyim beti ala kataman siyam beti ala batale nyini mbi katele batabanna ya dobe mansa yala dobe miskine yala nyindunga muntana ke ahita ki munna katantako dankantako ali ayyamu taduru dunya tilolu meto ali hala kilinto dunya tilolu seyela man ne atala la hikmato le motin dato ala ko hanne saha jonse dangania alama inin fando kendo hasi alama nin dunya khairo soto denta muslime ala la nun nimin dino khalisata ila balo hanyimaya bela dino sa khalisa ala ko ila balo hanyimaya bari dobe je abesi la betilnala atala la waliba dobe je miliyari babula altala la waliba altala hala jonni maru la jarabile ka la jarabilo damu tata mbemba da male fangama kafri altala ha mbemba da madda aninna hawa hibula arjanno konola a fenge be do mole daga yenji fo jiruju kili ko kalu kan isutu ya yirijo nyinna nalu isutu ya yirijo nyinna nyin do mo se ke sababu talu habojan abata fenge be la daga yamba ta paramati la jarbi ku kilinna
bemba dama aninna hawaw ala man kitala la jarabilo wa halakanta ko fi altala asa kudo le nyini amala tege asa kudo le tege amala nyini abebe altala la nyini la bulla na la tego wala keta jongol yen khairati jigta banko kan altala no tabatula ni sudi tabanko to altala ye la jarabilo min keta kafirin bemba dama la ni altala ha jongol jarabi kafirin bemba dama adunta kuto amam min nyalo ahadaman so tarayan fala marigo dinyam batadun kuto ni man dinyanye nseke fantonu gilati atala ko en kombata alla la njuro muta barali di banko kan sabati dingira bali yenge kando be na la dukan ni mulatan na kando ko silante wala atigo fana mesu o kando wala do munyen alquran la ajibiti o kando wala do munyen kila muhammad sallallahu alaihi wasallam o kando wala do munyen kawandi bolal la kawandoti alquran kan ni hadiso mi be nyaas bala nyala altala dali ko ni mulata kanda kan wuluko ki me fili ime sunu altala ko fasbir innal aqibata lil muttaqina ako kila anki sabari kula ban kuni ma tan duru ba alnyas lan na loliye ninga mira fondin keluma na kunti gibalu kila la seba senolu minu tarambe kila fi fuharo lo taramuiti alladina kanu hawla an-nabi alayhi salatu wasalam minu tarambe kila la miningeto ittaba'uhu da'iman ja'i'una mujahiduna ibrata kila ko inin konko ibe jahado kekan bari bibe kilika nyadi ko sayyidina bilal kon kuntigo bilal sayyidina sa'ad kuntigo sa'ad sayyidina karsa kila bale shebo wulu ile dunya tutego konola inin konko le tarammu bari hi sabari bal talako ko le akhiba lil muttaqina ko kula ban kuni ma tanturinge kabe ala nyasilan na loliyen ito hile dunya to tego ke ala nyasilan kan konko mai sugula ila ali halo wolu mai sugula kukutala fo ala ko doron bi tarikh konola dunya wurginte lolu joti al muttaquna ala nyasilan nalu sabaro se jomo samba hatta ile di ala nyasilan mimma fi a'la illiyina ala nyasilan na lolu be daraja koto taringe kono la aljanna kallanke kono la ala mun kila o jongolti al muttaquna fi lawhati sharafi ala nyasilan nalu wolol be tarikho wala kendo lukan bebi bemba to fola hafu ko wolle le tarammu imi bemba de mendeya ala kutala imi bemba de mendeya kuma digirina safu yim bemba mu ala nyasilan nalati ndol bemba mu halala do mulalati ndol bembamu famma jigilarati ndol bembamu kallanki ko bata jawo jandi asede mendeya bembalula asede mendeya mo balula ibe min de mendeya le bembalula onya yala o do bi tele ko to bite ibe min de mendeya le bembala bemba tarannu asal qur'ano kar kan fulati asa silan alanya asa sadaqo bo asa miskinol kitan kallanki ko bata jawo jandi ihangan ne bembayen ala ko moolu halo ki boto mo bale to e hangan ne faayen e hangan ne la li faayen ya la nyondo mi fanan na kuto e ha nyohongan ne le faayen al muttaquna fi jannati arduha samawati wal ard al nyasilan na lolu be arjanno konola arjanno min bilo homun sanganin banko le kafurngati al taala dalin al qur'an ko ko ulaika yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru ko sabar jongulu al taala sewulu saradima sigidula fula ira sabaru minke sigidula fula nga quraish kunti golla sahade jo ama quraish wa khiniya quraish kubala quraish kunti bal quraish bannalu nu quraish ke ba kendo lu nu هم في مجبلة التاريخ بيتين تاريخ وبلوما والجسد تكون ولا لا جون سي فاندم منديا عبد الله بن ابي بن سلول لا بيتين كوم بمبال جوتي جون سي فاندم منديا ابو لهب لا جون سي فاندم منديا كافر بادولا جون سي فاندم منديا كافر بادولا كوفي مننا داجي كو نيما وانتي لا كوتو ibata ke mokoti
ita kola mo se kum majigi min yitala afo ko nto bote ne tombe mbamu ineti la tala dalinye kon se sabar la lu sara barajo betola min nganyimaya be si dem mende ayla be sa fo ko yon nyimbeten ko fi munna ila sabaro min ke dunyaja mba sabaro ke mo hayna bangi kom be hani lonne anna sabra dawa'u naji'un wa ilajun nafi'un sabaro le mubasoti adama din sitile minna nin albala bulata nin albala hisoto nyaminna isi dilim minna ni sa jara wala musabaroti akala fana mujara langati min sa adama din nafa fi takhfif athar kull baliyati aw musiba albala masibo na se jongo soto ala fe sababu musabaru doronnati ifanga la kuto ila dimbaya la kuto ila nafulo la kuto ferente jongo yanfahi sabari faman lam yasbir fi awwal al musiba rida wa ikhtiyara nimmo mimma sabari albala la soto tumo saya la khi soto ba khaira la khi soto ba ima sabari hadinya ko ba ko ala la hayni ima sabari altala la sugandiro kan isi sabari haqara wa itiraran forcé kan babele banna sabaru lama moto khi sabari femma kala hamin safi iha barajo soto janni betule mai sabari adile sabari bali ame fu kenato kimo ha bange ko sabaro ni musigi sabalati sabru ala ta'at khi sabari hala ala bato kan ba sabaro nte jangar doronti ali bala doronte hi sabari hala ala bato kan ali bato musabari balati alabato musabari balati min ngadi alayen nta bafi ngawleke sabaro dangale joti wa sabru anil muharramat alengi sabari haramo lutuje konko bila ya si do mo mayta mankam min do bule khatuje inyabe mo holla min fengalu min na min be haramo de khatuje ya nyabe su dadi mala bara me daga ite ya khatuje hi sabari haramo tuje sabari balati wa sabru ala al ibtilaati anin ki sabar la jarabi lolu mo min sen soto atala han kibar le content lam fammaten aben na jarabi la suratul baqara kono la atala daliku wala nablu wannakum bi shay'in min al khawfi wal ju'i wa naqsin min al amwali wal anfus was thamarati wa bashir as sabirin atala dalinye ko kila imanto le lonti tu la tende manto betu minga dinye manto betu samante mo manto ilolu tibaranti tu le fam maten nde jongolu le jarabi lale silangala mbele jarabi lale konkola mbele jarabi lale nagasola mbele jarabi lale ila na fulolo hakasara ifangalu alibala handu yikum idinga dolu hafaka alibala hi soto ihi barama ila yirolo hakole silanga hi soto ihatara silande saate kono la malon be kele nyami nasini nimman sabeten nin jabbaru kalsa mbeten nin kafri kalsa matabula nyonna afia kata hayga siala konko hi soto inyabe haramo la lari ime hani magalala ko fi munna altala ko hi sabari haramo ma altala hi la jarabi ila yirolo hakole ya tuturo ke sama mume ke bi min sanala abankati iman taha jalantigi ya kon ne sene fengal be kolela malon fo do tigila no jankan mo mi ngo bele munya altala ko bashir sabirina ko sabar la alla siwa nam taliku bi sharri wal khair fitna altala daliki mo ko altala ko kabe jongol la jarabi la khairan tanala khairo mumba hi soto ya tawaya ci to ni million hana yala ilakke yala kay ndima ijanga million min soto batilina ala batolo la fi batilina ala kutole la bi shiddati war raqai gole ya hi soto ila gole ya gi batu tamala ala kole kan fi be gole la sariya kono la anin soni amin janga soto ibato tamala altala silo le kan fi be gole la sariya kono la altala kembatan ne lon ka ben na jarabi lale wati do se na jongo may be sonia to ase ki yen wodumo ki tele ni altala hadi jongo beti ko fi fen na tay sa soto wati do fanan se na
ase gole altala sama yelema ase kiye wolun ki bati ma kay tanola iri ma fen dinna keseme bato abeso to tinye bulula ki sabari gole ya ni sonia woto ameke dala kasoluko ise dua tara bara be hakum altala la sariyan korola ikana bo misilime ya sariyan yem bantoto altala hawle nginin ko hi sabari hatuwal konola wasihati wasaqami kendi anin jangaro bo konola ise do jabe kendi ari ahamira kante jangar la bitugum kendi abi gosila ko be dola karo be to gosila babe kendi ari abe wulila fanya be na la fanya aba fatele kendi yawo be utilisela ala kuto nono mu me be to bitugum altalante tantula la kendi ani konola fo jangaro ha jongo soto ala jangaro hakke sababu tifanga anen habilo hatte gen nyonna anin bari lo hatte gen nyonna alan kadu de lo hatte gen nyonna konta man kendele fo afiri fo hagolea hatta hamula halala min haramuma adala se jongole jarabi halalo la ha halalo dima dondin haramo bumba hatar bondi nya ko to la hala saka ni sa halala ndingen ta ni sa haramu ba wota mbarilu alama sambanya soni alanye altala hamo kum folo la jarabile halalo ni haramo la iman kisi anta kiyangolu sibitulum makomo lalu altala hajjumo dan tegeyen kitabu dunkelu annabila dawuda annabila zakariya utilo altala koyen kalu jumo talu habunya annabila isa la mo tolu annabila isa ala mokholu musa tambirin kola al yahudi alunata wal khilaf fikhinte yake ulu tambita nasara alunata annabila isa no fe bulalalu dolu ko jama dololu mu atala hi yamari ki kana ko mo ke sibitilungo ihakpilan ke altala batoma ihakke uyake altala le yamaru le timoma nin sibito sita yego se na le fasela bakan bal haramo le mo ane daga liye ikonin bite ni akundin ke haramo bumbasoto yego se na le non fasela ko nyakan mara wanyo me daga ye jama ke ta sabati doli ko altala ko le kon kana ko mo ke sibitilungo kala tu alukana ko mo ke dolu ko ko konte bendele le mfang ngile saka idin da man so tambila minto dolu hakke uyake nin sibito sita se tajalo la nin jumo sita jumalu wo se tajalo la dingira beto nin sibito sita ni yego yeleta yego lu me sagino ba kono la ise tankan jalo la dimasi lungo la dilungo ise ta yego lu muta ko man ko mo ke sibito lungo bari I hambala la sibito lungo le mo man kew altalati Mogome altala mapila mogome dabaro ke altala le sariyama altala himuta ahi kundum mayla ma dolu ke gongoluti dolu ke demoluti hi halagi tilisa makola be fakata altala hakila man tolu bunya hari ha onyo ondo ke bi o me ke ki hayla ma ke gongoti altala si dugundi ahatubo mutama gadia numen te gafa ata yang katal ke manu sini bari kila muhammad la ko bunya kan dudunya jan kasi sutura atala sen na jarabile halala ni haramula haramo tuman dije mbulu na suto sonia ta fo dangene ba alama sonia lanye alama dangene ya dilamma alama limania dilamma alamu ngani long ha dangene ko tala hamu goda janni le saya kibe min sotola fenfe mi fo wala adama dingel soto kharjire ba nyinin na le kala saya ba nyinin na nyamin na saya folo mi gesto kharjire mankura o nekke masabaro atala hawdali nyen kaben na jarabi la de han na jarabi alabato ni ala kutola ala ko halo jombe tobendin arjanna dum yen atala hawdali suratul ankabut kono la قالف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين التلا الدالي قالوا إن جيرين قالوا فلا من يتتنا دون كنت دان خنيا تلين تلين مؤمن والتعلم من نجربي كم أفضل الله جربي تنيامنا وما كنا
mo folo la jarbi tale gole ya nin soni ala kendi anin jangaro la halalo nin haramo la ni raje bin bende alila I hawlo lu tuje I sabari manin fanan dalla fila sidin sidigin dinge doge na tan fanan ma ba fon fanan ngam o folo wulle digi kila na le seba sini wolu tabi'inolu mbemba nyimalu fon yile digi atala ko ko nga jongol le jarabile sannal tulbe nala ala ko ngalo jonne limani ya mu tonyati jonne limani ya mu faniati ko vina ko takika ne inke I ha tuje ko ba ko altala ko ki ha tuje sa trate limani ya mu tonyalti barnima tuje harafu ko altala ko ki ha tuje sa trate limani ya mu fanialti moto saltala tara fa sen khamjire limani ya la min be tonyale dirli baro se limani ya min tonyale di fa se o dimma مقداد بن الأسود الكندي كلا بالا سيبا سينو دولمو شافا انكو مقداد بن الأسود أكو كونغان كالي ألالا كونغان يميل كيلا لا كلا بابا يمبانجل كو إن السعيد لمن جنب الفتن إن السعيد لمن جنب الفتن إن السعيد لمن جنب الفتن سنيا سبا أكو كو والله كو كنا دي ألتلاهم هو من صوب فتنولا كنا دي altala mo min sobo fitinola kunna de altala mo min sobo fitinola anani nyo akoko wala man ubutuliya fa sabara fa wahan anim mo min ni hala jarga akhi sabari altala ha jo min najarabi akhi sabari akoko henen nyo boti goye ma ahsana fi ilaw baroti go baro gajuma iri la jarabi iri sabari henen nyo boti goye ala baro woto keren nyobo tigoyen alabaro woto annabi umma sallallahu alaihi wasallam ayo minna ta alqur'ano konola minna ta sabaro mani sabar lalo ni sabaro la nyimaya ayo khasiya hadiso minna ta hadiso konti khasiya kila fanga hinna bangi akoko ajaban li amri mu'min inna amrahu kulluhu khairun wa laysa jaka li ahadin illa li mu'minin kila ko bari kawo ko fele mu'mina wala koto bari kawo ku ba mu yinti mu'mini koto nim mu'mini hada ngale moyti kawo ku do fele le koto miracle lamu bari o metara mo wala kuto fo mu'mino iko kila ko mun don kawo ku mode akoko mu'mino ina asabatu sarra wa shakara nin sewa ko ha mu'mino soto asal tala tantu nemo min soto isaja ba kala ala koletu isaja ba altala le tanturi imaje fisiri walle yare asa altala kila ko mu'mino le al halu mukawakuti min khairu hasato shakara fa kana khairan lahu asa altala tantu o se kayan khairati wa in asabatuhu darra'u sabara fa kana khairan lahu din toro ko mu'mino soto isaje fana be sabarli al sabaru o se kayan khairati akoko kawakula muinti femme wasu tofo mumino kila lundo sallallahu alaihi wasallam igirindirin ata madina kila ala make bannati dununya jam bari fonisire de keri minna fonisire ya hakila si akata fe laira ase min soto anim miskino lol tamoti wada dino le sagoto wobale sebo lu sagoto le madina ngolu lansare nata kila kan lundo ya tara agiso hanji nya saba akoy yanko ma yakunu indi min khairin fala udakhirahu ankum akoko wallahi halillo khaira nabe mbulu me wonu haluma nda fu soto khairo to alon kalu talamoti me khaira nu haluma bar mo ningi fantumuta taraluma iwasata ikita wasadun nati altala setumta kokiyen mo ningi fan kari altala si kari mo ningi sabari altala si sabari ke mo hayna bangala mo ne man ngafar kala akoko ni mo min ngabungolo e hafu gari ala bun kono tuje kasina digi e mo ko fi ayala mo ikane ke dala kasilati adama dingali en tumobe idala kasi adama dingalu daman so yen iri sabari man so min ngadoso anyami fanan na telehida ni atala nyanti to no me balu ko finile kile go be kilin na ije min ke kan inyaaje min be lawonya nyimbe je kontinent na hadi bulu male ko lube je min bi ko
ila kuma kan ni le kebaro min be safela ida man so min ngida anyabi la manyine kwa mitudi a halon a hitata dan tammamun na do ta ke bi sabati bai kadi tege tu jongoma kila ko ko ni mu'min ni sabari ko tala se sabari ko kiyen altala nene man fendi jomma min khairo khasiya na be yiri wali khasiya sabaroti wo fente kiri mangani lo hadiso ni se adama dinge tomben ko bumino ibe ali hala woto asikiyen no khairoti ibe ali hala woto asikiyen no khairoti mo ba yanta gole ya doronti altala la wolli beje ala jon sen wala beje min mu godi tigi baluti senna Abubakar lu mu banna lolu tinu senna Usman mu banna lati senna Ali ala mo ke banna bati bar senna Abubakar mu banna lati kila bale sebolu tartaje banna lu minu ha dino de mai fanga jatola adino de mai na fulola ila jarabita ko dino de ma dino de ma ifanga jatola anila na fulo annabi omolu tambitar banko nyinka altala haminu la jarabi gole yala wubumba tambita adol la jarabi jangarola wasiyata annabi la ayyuba mawdoti akhi sabari amman ku ke ala jangaro konola nsafo min mabi ko ayyuba jangartala haninke fanyima adol la jarabi mansayala hadunya mara mansaya dima fere be ba sagoto wo sifa man so lu soto man di dunya jambi iko annabi la Suleiman nyondolu amman ku ke ala mansaya o konola nsafo min mabi nka man kanu haninke anala mansaya adol la jarabi godo bumbala iko annabi la Ibrahim nyondolu be khanga bumba babulla gore babulula wo ma suula hala kutoke wo ma suula ala batoma annabi molo amoli be do kile ala ko hanna non itarta al hala woto andala hajondo sugandile hali halo tarala kuto wo ma ke kama isabari annabi molo annabi la Suleiman annabi la Daud inila mansaya inila annabi moya o maidu ala kutato o ma ke kira mansaya ke kuti min se altala kuto se taraninto ma mu'min wala al halu be mu khairalati mu'min hagana min khaira khasato asa altala tantu altala me tantu nenge doronna altala se tantu le barola annabi mo hani mbange ko ja aradallahu bi abdihi al khaira ajjala lahu al uquba fi dunya hadisa kutanata ni altala khaira la nyinin jo minye asi hankata dunya jam ya kudoluke jangaro hasitila gole ya hasitila kasaro hasitila ala ko ni toro wa hake sababuti akhi junubo la khafari na ha otana la nyini mu'min nye injunubo se ke sababuti hakobe dato mutema ime jangar teriya ali bala mi soto idiana ko be bulu ika min nyondo ke firawna keta dunya mara mansa balati aha nidi aluke altala ha junubo were moye aha mutalum minna aman fala bi jon sina to firawna wa bite konta mo firawna lati ndebe mba firawna lati ndam firawna jamalti fo min te muslimati moto fala tahjanu ma alama asabaka ikana sulu femma min yisoto fa inna ma yabtali allah ma yuhibbu altala sam khole la jarabi min ngadiayen altala asen jongole la jarabi min ngadiayen ni altala hile jarabi khairala dunya ni kusanya ta mutala khairo ni sikiyen la jarbili on sikiyen khairati dunya ni alkiyama ko fi la jarbili wala jarbili asike jongo yen judu bi khafaru lati kila ba haw bangele hadise sinu ko la beben to minto akoko ma yusibu li muslim min nasabin wala wasabin wala hammin wala hudnin wala aja wala ghammin hatta shawka yushakuha illa kafara Allah biha min khatayahu kila ba ko femme muslimo soto toroto jangarto kontofilito sunuto hamme kuto hari ngani min muslimo sokola ase kiyen judu be khafaro lati ila kontofilo be se kiyen judu be khafaro lati hammo be se kiyen judu be khafaro lati gole ya be se kiyen judu be khafaro lati femme muslimo soto muslime hagana fa hakya yen khairati manila dan hena be sabatini
بالقضاء والقدر لا تقول إلا جنيما أخيرا ما ناتنماتو إذن يتعال تعالى الله جنيما إسالون كميني شتو تنكافة تعالى الله إسالون كافة تعالى الله على الجنب بعد بيجي أناتا أبي الدنيا على كتابه وكنولا أكوكو إبراهيم من داود كوكو على الجنب بعد لكو إن لله إبادا يستقبلون المصائب بالبشر jongo dubele altala bulla jongo nono dolo molu ta qualité dolo minu se alibalale ben adin seo ko fi munna iha lon ko alibalawo wodi kele sabawti khidru wala khafari ulaika alladina safat min ad-dunya qulubuhum wolodu sondome seniyata dunya jam wolodu sondome seniyata dunya jam ninna tale annabi la daud le jabura konola atala dala yanko ya daud هل تدري من أسرع الناس ممر على الصراط يا لداود باك لما جوما بيتو جونغا تر صراطك النبي لا داود كو انكم مالو اتلا دالا الذين يرضون بحكم مغوب بسدي ان كيتوما والسنته رتبه بن ذكري ان يلو فنم بسنان دين فين كولا إذا altala كيتوما ibe altala fanan fin konna so nin tilo altala ko ko lulu hattari suratu kan asiya jongo beti ya kila ba mai nin kala lundo ikoko kila adama dinga beto jonna albalaha gole altala se jonna jarabi ayun nasi ashaddu balaa jongo beto albalaha gole jonka isa jonu je toro limbete ke sa albalaha gole ne jonuka kila ba ko yin ko le anbiya akoko anbiyo molu atala hanne go mo lulle jarbi le beteke kusiya manula ha do mu inda nabila ibrahima akwa en ka ha dinga kana beke la jarbi lo danga le joti gamma adama fanga adindo ha dindo faga la jarbi lo danga le joti kila ko en ko le anbiyawo ko anbiyo molu thumma salihuna wa qala mu'nimalu atala sala jonni mal la jarbi le thumma li amsal fali amsal minan nasi wa qala wa nyogondo bi ba jongo tema yumtala ar-rajul ala hasbi dinihi atala sa jongo le jarbi ila dino kenya la fa in kana fi dinihi salada jira fi balaihi nin gole ya tarti le dino konola ise do ka fi la al-balama ala ko yakhashi alama ife yaringe inen do ni gulim man sidi nin sonia tarta ila dino be la ganfuri isila albalal fi yen hatta yamshi ala dhahr al-ard laysa alayhi khati'a hay khano tamala banko kan futu de ko dima femzan ni ha jal talabata bi khafari balla jarabi lo wala shawke jongoye kula mumin mandin neyen be si borama be sa makanta be sa matanga bar la tangari men la tego bale nala bar nimin nata lumminna ba adama dinga be ali hala woto jela jaru din nonya ijanga dinga le soto e batala jarabi dinga be na ko keladi mbedin ku nya holela ila tala kutala mbedin ku nya holela ibi wasula mbedin ku nya holela ita kulle soto ya dinga soto wo kulle bitigo sigi nyono man si teku soare kangala komben lo male akanga me dele lugara doromma comme dinku nya holela itele khairo bade ke sababuti hasigi nyokolu toro itaman sabari ila jarbilo min janga kitale dinko into itama faqamu itama la jarbilo nyi nganye ila jarbita gole yalela wake sababuti ni mo mi akibitu itama la jarbilo nganye jangaro bete kukuta bete fa yashmulu li ibtila'u bi sarra'i wa darra'i toro nin sewobe albala konola kelolu ba konola magamagalu ba konola khadgele siya dingele siya dimba le siya responsabilité le siya o bel alibalani konola bitawalli almas'uliyat hakulu deila bebi tel tarala habiro kon le tel be firindi nin sa ko ele tel tel dala kon keten o kuntito fi wanam ba fele ga doku tatara ba fele ga doku tatara la jarbilo ni alhamin kenna akhira ma na tanamato alama sambanya sonya lanye foki tulolo alquran wala ki tulolo kila la hadithu la halon ki de khaira min tobi ya kanyi sambala nyadi kila sallallahu alaihi wasallam atata
nam nyoko do konton na ummil alai khatra muso be jangarle kila kwa en ko sewa akwa en ko sewa ako fa inna mardal muslimi yujibu Allah bihi qatayahu kama yujibu an-naru qabatha al-jahd wal fidda ko muslimo le jangaro ni muslimo be nyogori jangaro sa junubo ba male iko tashe sanibo bato nyamin iko tashe godige bato nyamin na ay na fonna ummu alawiya ko sewa mboto ngalon ko mu jongole ti ko mu'minu tambita atalah min dali am hasibtu an tadkhulu al-jannata wala ma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum bas masatuhum al-ba'sa wa darrahu aluhani la kan sadu janno kono la mo folo minu tambita wala ali halo nyondo man tilalla gole ya ni sonia ko du sotole jangar nin toroxi soto imaganta banko kan kafiro lu murtita misilimo lu kamma imaganta altala na talaban mumma idema altala na talaban idema lama nakila bale seba muso dole saha saban ko muslim ala khisa so makka ta beteke sabaro nin dan khaniya tono min bala kila bale seba ni mayno muso la munyinti bari ngala saha janga min bara jante ngin tolu ke dolu fanga sen bara no bi na muslim dinel tramba bulla na ke abu talaha dinga nyin jangarta bara abu talaha tu tata waya sito dolu ko ka tata misiro to sanna be nala dinga mata bele dinga fata ala muso ka en ko mo kana saya ko en fonke yende dinga en ko hagola mala betike ko fi dinga nyin ngagole nke mala betike mo wonten dinga le fato fola nke yen tele ba fola ya ko ala mo golen ko be hide ko mo kana fefo mo lu nata ke ba nata adunta soto habo misiro to dolu ko riwayo to ko kabuta waya si kono la anyi nin karo ka dalate folo akwa musi en kon dinga le ko bedi muso ka en kaje jammen nabi kali halo hanin hasiya taran be jammen nati wojo ta bata fisi ya betike aje khero le to hasiya taran be min toti ke ju so lata asi ma la bo ke baye abu talaha ke ba ha domuro ke ahajemi ahala sumu la tumo sita kafrin ke ba simanta la tumo sita na muslim adarta fen din kela aho be santo ke nim muso be dun na ke kan akay to ben na nyamin na ha fan sumadiya ha nyato dia ha tulun ke da hajelala ahani mbeke kafranin ke ba tuta dlakilin ha halon ka bata ke ba hakodi ke ba juso batalla ibata kafu anata sufun wala bo ke bayen ako ke bayen ako ko abu talaha ako ko karisa kunangolu e wololo ha furo ke wololo ha fendo fu karisa kunangolu ma fenti golu la fitay bulu fenga la bitugu e kankanta ma kinta dunne buluda ako kita ko wala ko janyabi abu talaha ko ki bata to nyogo ki ne ga fenge fu mo goma na tigo la fitala ya kan hadunga bule man kan nama adiya ki te nyawo nyande ako an ki bata to nyogo ki na muslimu ko keye ako kawa ki dinga men tarambe mbulu la jam kunu ko furi fengele atiko batata furi fengele altala hanfu dinga nyinnale abela tele kunu furi fengele atiko batata bar hatara ke ba jiso bata kura lala ke ba kwa yanki manyin fo nyanjunna hanta batalla njiso batala diamma mbata kafu ko imbe bata tambi hana na nyinya sifanye muso kwa yanko furi fengele ka tigo batata saho ele ta nyaminna abu talaha tata kila kan sallallahu alaihi wasallama atata nya sifa yanko min tambita na mutute kila kwa yanko barakallahu lakum fi lailatikum kumba anu lakunu sho wala mubarakala to hakke kila sewata sebo muso nyinna ahbara min ke kein na koto bataje alibala na hajo ngosoto ni kusanya ta sambala asafali ya khaira balala
kila ba ko en ko ala mubarakala alla soto ala kiti tale hatta fo min ke soto muso hamdi kheta aketa dingati dinki dinga ni mugiri ni dinga soto ta soto le abu talha ko mo wonte dinga yen na hotel fo kila fanga ya dinga samba kila ya ko mun balu bullaje ako tamare fele kila fanga hat tamare ko ni ha dun dinga dato ha dinga da hotela kila abu dinga baba kan ko kila ka tola ako ko mata ni tola ko abdullah kumin na take dinga wala koto anin barka min dun ta habilo to dante wala nsena on nyasi fo wati kuta musole sabaro ali bala ma hakusa nyasa mbala wala ha khaira wala sima nin altala ha khaira la nyinin jomoye asila jarabi fateto asila jarabi kukutato annabi ummu sallallahu alaihi wasallam hayna bange koko nin altala ha jangaro la nyinin jomoye i jangarta i haltala tantu jangaro nyin konola ibe min beke la lari wonya altala se malekul yamari ki khijunu bo khafari i habara ni malu safiye ni fata jangaro wo konola i nese mutale junu bo khafari innal abda idha sabaqat lahu min allah manjila lam yabluqha bi amalihi ibtalahu allah fi jasadihi aw fi malihi aw fi waladihi ni altala place dole yinin jongoyen kadi nomela hike mo kendo do tila bara masi asila jarabi ifatela kuto ila nafulo la kuto idinna kuto ni kusanyata sabarle ho mutanya nyalo abila si min nataye asa wadima annabi mo ko al khiyamalu sini mohaminu la jarabita jangartolu fingintolu lanjuruntolu goleantolu la jarabilu golen haminu soto dunya jang ni sabarita atala tumbolu saradu ni bulale kamalun sini asena nema dunkelo di mohaminu ni atala hile jarabi nema bumbala ya godo soto imanseyata ikuntigiyata bari manna khaira bare le godo nyinto atala sile nemo nyimbe made hatta ha gara jahannama tato ha nati bitugu jahannama kulor baba ha itala ko nema ta nemo do soto dunya ina bata tammi nemo do to dunya kafiro shi karko wallahi ko marugo ko tan man nemo o soto ko fi ala nemo ni anta fi fa ni ngade mende ala awli balati ko lu fana altala sila al balalu ta jangar min lati kanja ni toro min lati kan ini ke tema ini si no tema ini dokuta tema dinku ni toro min lati kan masakunda ni toro min le kan jangaro ni toro min le kan golya ni toro min le kan altala se ne be made hatta ha gara arjanna kono la hana itela ko jongo inene bata toro dunya inene bata jangaru inene bata toro ku to gola ne bata isoto misilme haga nga sey nafo ko mari go kon tan man toro dunya har lum kelin nene man toro ko fi nyaade min ne nyako to wonte toro ti sara min bata dima ifo bi nata ube diariye yawaddu ahlul afiya yawm al qiyamah hina yu'ta ahlul bala'i thawaba لو أن جلودهم كانت قرصت في الدنيا بالمقاريب ومن لجربته دنيا جنگول يا كودول ني بي سرا دي ليما القيامه لوسيني بو كين دول سانا تلكم ماريكو جانغولو بي تران كمان ترغ نوتينو harin ta gubdo be hakke jangar dano tinu harin ta taranga na mata duniya nu hakke jangar to je sarala femmin na jante min to no hamu inna idamal balai ma idamal inna idamal jajai ma idamal balai sarabani al bala balan altalaha allah bidenne ni altala na hajolu kanu asila jarbile kilaba le se wasinudu kilaba annoto mulada dolu mojima dolu mu abutawa ya si to be sagilaya atambita kedo la jangaro bama abo wata fa tumbol be jini yela la fadito anya bata fingi atulo be kutiri tulon de siyama mela boko be tolirin tumbol boto bar jangato me mum fola koko alhamdulillah alladhi afani mimma yubtala bihi kathiran min qalbihi tanto be manso min nan kendi ya bo kuma asiyama na jarbi minto wa silahi so dungala mbadi ali halu le saha ita je baluka ali halamin to jangar min gita ka ita da altala tantula mun kan jante ke ba ko en kona altala dia no sa san katin kan ngafa amma woke na altala dia no dugo sen kunu
na altala diano al bala sen soto bar jangaru ni min jannaten abata khaira di mamin ngasiya jangaru inti ke ko an ka mo khaira di ma ako ka han ne di man cha altala batuno minna a sondo me di ma min cha altala ko mira mo kendo jeli beje nanga be minuda ananga me ala kufo a sondo me mi mira altala kuma altala hande bunya nengela hambunya sondo me la sondo me mi mira la altala koma nen na jangaro nyimbe hande ngadimma nanga me altala fin konna nen na jangaro nyimbe altala hande la fi samante am o siama nati munna me altala tantu ala la jonni malu ni la kessa solu sa isi altala tantu altala dalinye ko nganyala kalam na minina duto ila saate le saga ihabban na balu le saga minu hayaki alamatu kan ihabban na balu le saga min ngaki ala kuto kan ni ta daga gabro to si be gabro tar larinje be ni la bara ya lonna alla saga ya miskino le saga alla saate be miskino agabro felenti larin banko le bakan abe banna ta fel larin banko le bakan abe man sake ta fel larin banko le bakan abe mo majigina ta fel banko le bakan banko nyin koto bitugu ya min bara dunya jan atala ko kalun antama alabatan yamari ihi tama ifate ga wuli ihi tama ni man tayi sigino to yi hakilo le kalam afalam yasirru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha alumi tama banko kono la imi hakilo le kala fo sonno me do se tarele sa hakilo to sonno me mimma halon ko karsa ni ro haketenne wala hakani ma be fula wala hakani ma be digri le kuto karsa ni ro haketenne wala hakya kurmo be fula wala hakya kurmo be digri le kuto aw ajanu yasma'una biha ali tama tuma do bije altala se tulo de almal semero keno minna fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur o fi nyani me fingide sondo me nyale se fingi min be shisho kono la ni wo fingita kawando mi nafa dole alibala o mi tala o bi nafa kula isa tula bitu ka sa beten mboto mo ni maleto ntebeten ne itte fanga mo ni maleti isabarta alibala ma idam kunna deleti ibe kunna dia silo kan moto alama sambanya soni alanye altala halajo nyima alla jarabile hi sabari ahilo lo dingira Allah sabaru adala musiti fano te aramadin hakan hi masiti minna ne wala da folo le jendi sabaru to insha Allah taala be fulanyo hojo kilala haddu ala folo nyin kan alama mutalaha khalisa halan be kilin nala ni jado bulubala je fulanyo ho takkala insha Allah taala baraji yin kamma akalimo na harafo be kilin na la mer lanin for laye alama kelam be en baraji dimati min barajo min sarase lankan ngata taranya alqiyamul sini hakenya sigini mati ha nemo na ma hinno lesi ngulu bagol man karamo gol man alfani maluma habarkalam bon sol koto hakke talani madimma allahumma aghfir lana اللهم اغفر لي جنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي اللهم إني أعوذ بك من الجوع فإنه بئس الضجيع وأعوذ بك من الخيانة فإنها بئست البطانة اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنها لا يملكها إلا أنت ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين margen kimana musmalo comme nga fale nyame aljana kula wal hada men mela ustaz cheikh fantoma la wal hada wanjana im kumo kanga nyim bembi la mete nga fale na kona hala mi habandula alinte ni sala ni mo wal hada le wal hada kende fale wal hada muna fam babala hata futu buluma hata atokola ta samaru dama bar futu bato altala hera do kudo tele mo hoyen isake ani haja kenya mo hera kulti ifanga la sake tanot akudo itela asikite en kutano no satra wo mo hero donc mo yabe tenne hi hakilti fanku hi hakiltu altala hane mo men di ma hi hakiltu asela tama nyadi aha men di ma kiyem fana itra miro to kutano mo fana sela tama nyadi donc nyinde mo harama di nyati nyinde mo bari nyati ala wala da fulan no insha Allah menar na wo fana kam ala dua
ustadu cheikh fantama den sima yala ani jata kenda ani laban kun mala alin sen hakilto al musen tan la so bolanna na bongol kono na habilol kono na futol kono nin dingal tema ni sigi ñokol tema nin kumuta ñokol tema hafaliyan kalna doho aldine al kumuta doho mustafa sawane en yon pour la paix le bateau inshallah on be continuer la wala hada fulani ko kan ala fulani alin no waxati kuta ni ala sonta hafaliyan assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh merci